wangi kuah menjelo ke dalam padi. Ambiak tampuruan dia diberi makan, berilah makan keduanya. Dalam daerah dia nan tujuan kampung sorangnya dia nan ketompe hati na lain mulia udah orangan sayang dan dia. Tali dia alang-alang putui sekantang tarajinya hari na sadang tengah hari putui layati wak dia nang kadang-kadang takon rona pemainan takon na main na tak jadi derobat tolonglah sampaikan. Turun garudo dari langit, turun menusuk kalawit dan tampak dari gunung aru. Iyo alu kapal ditirongi menusuk darah dia di dalam daging luko nanindak nyo kaliat dan tapot dia sajo wak mako ketau sayang dan dia. Kan bayar timba kau ke tempat dua layawat di dua dia awal lalokkan di dalam galumuna dia sayang na tempat dua sayang dan dia. Unduan dia orang sumbayang tampaknya dia darah tersirok badan wak baraso na bayang-bayang so dia tampaknya dia darah wak tersirok badan wak baraso bayang-bayang. Di badina pituna nopek dia madok mudia nyampang kok masuk dia asuang la jo pitona nambek bakucak na ni mana dia dek robot tolong ala sampaikan. Lambai-lambai kayu dirembo di balik batang sinalunani
Bagai-bagai dia dayo nanti bona nan usana na dia tukari saya den dia. Bagai-bagai dayo nanti bona nan usana dia tukari. Layang-layang dia batali ampe dibori babonang batali limu sayangi denai dia agak seperompe lebihannya sayang kau orang lah kasadonyo dero batolong tersampaikan. Narimbo manyalo jolai baket taraga wa kunala jawa baket siala kamaimbo nan saya dena dia Jatua badarai sularonyo kadang-kadang hati watai bo ribu babuni suaronyo adiau kadang-kadang dia hati watai bo ribu babuni suaronyo nano jare buik ko indak karun tua rumah nang godang dia ya gompo na tongari ko indak de ulah dia banse hidup ko na satapa dia tabaganggang ulah de banse wa dia na baturi ari bacare-care awak dibueknyo sayang den dia Putui badon tiang di atas lirabab Putui digeser dek longan baju nak tak guna dia kita cari sobok abi untuang cari gandulu ne Namo sinai muncap rolek mere otonyo nama nambah ke padang jo bukit tinggi la kolera sodia ayah udah minun manonga kasih tak kawa jadi dari obat tolong lah sampaikan Bapak di malah kacau dia kabar buah daun diambil de orang jua kacang bapucuak dia analai kalai di malah sayang udah dia nang kabar ubah adik babudi bayak jua sayang batu kuat nalai kalai adia
Di malah sayang udah adia kabarubah. Adia babudi bayak jumo sayang batu kuat dia nalai kalai na sayang ni ma dia laku ini.